والماء عنصر أساس في هذه الحياة. Ay atmaten, نعم الله لا تعد ولا تحصى. Ur yezmir ara umdan ad yeḥseb nniɛam i d-ifka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall i umdan. كثيرة جدا. Ṛebbi yenna-d: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Yiwet n nniɛma ur yezmir ara bnadem ad s-yefk azal-is. Tikli-agi nusa-d f iḍarren-nneɣ ɣer lǧameɛ, tagi, lukan neɛbed Ṛebbi yakk tudert-nneɣ, ur nezmir ara ad tt-nxelleṣ yiwet. Lukan yeɛni d lexlaṣ, négociation, mufawaḍat, nqedruc. Bac yiwen yemci ɛla reǧlih, iruḥ win iḥebb. هذه نعمة لا يمكن أن يعرف قدرها. Lukan insan iɛbed Ṛebbi ṭul ḥayatu, ma yeqderc iqeddem قيمة هذه النعمة. Lukan amdan ad yeɛbed Ṛebbi yakk ayen i s-d-yeggran i ddunit-is, ur yezmir ad ixelleṣ lqima n nniɛma-agi. Qqaren s teqbaylit: anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Ul-ik yebɣa ad iruḥ s amkan, ruḥ-d ɣer lǧameɛ, ul-ik yezwar-d ɣer lǧameɛ, dɣa kemmel-d iḍarren, iḍarren transport, وسيلة نقل. لذلك فالقلب هو السلطان صاحب القرار. Ay qqaren-ak: القلوب تسبق الأبدان. Ulawen zeggwiren iḍarren, wala le corps yakk, lǧasad n bnadem. Tagi niɛma, نعمة الماء، هي نعمة من النعم اللي Ṛebbi subḥanahu ɛṭaha-lna, ilaq ad s-nefk lqima-s.